Mancingan anakan boboso. Wih, lihat, lihat, lihat. Mancing anakan boboso. Wih, ya. Bobosonya keren. Jadi kok mereka nggak banyak shoot tuh sir. Kene kene. Kita pindah tempat dulu guys. Kita pindah tempat dulu ya. Lah, guys apa sih nganu nih? Akbar Hagi di mana? Ini lokasi kita ada di Sapan ya kan? Sapan pinggir tol dekat rel kereta cepat juga ya. Banyak ikannya kok. Banyak nilainya juga banyak. Tadi adik saya banyak yang dapat ya. Adik saya dapat nilai banyak. Jair lah, kalau itunya jair.